Марина Агеева, Екатерина Кирдяшкина, Елена Старкина ды прявтось Светлана Пивкина. Те сынст вайгелест гайгить 73 88 УКВ-нь частотасонть эрьва чи 16 чассто саезь кевейксэс. Истямо аволь покш ояксчинь кирдиця коллективест «Вайгель» радиопередачань теицятнень. Эрьва корреспондентэнть эсензэ тевензэ эряви муемс и тема, и респондент молемс, молемс ялга аволь машинасо. Эряви эрьва тевентень шка. Кенярдан сенень, мекс маштан и эрзянь кельсэ, и сёрмадома, и кортамо, и рузонь кельсэ сёрмадома, истя же минек автономное учреждение сови сельская газета, газетась. И тосо выпускающий редактор, и монь тетявсь мельцем истя тукшны. Марина Стешина кона те шкас лиси Агеева фамилиянть ало радиостанциясонть важоди васенце эфиртнэстэ саезь. Кемень иетнень перть тейнесь передачат эрьва кодамо темас. Екатерина Кирдяшкина те коллективсэнть сисем иеть. Ламо шка яви общественной тевтненень. Весе корреспонденттнэ парсте содасызь тиринь келенть, тевень содазь саить интервьют, вадрясто анокстыть эфиртнэнь. Коллеганень шкамонь сатовкст арсилинь, чтобы вете кизэде мейле, кемень кизэде мейле, кеветее, истактов. Синть уже пары мельсэ Сашандальть покодема, тииндельть мелень салай передачат ару мокшонь кельсэ. А кулцындыин кынди, тямасть юксни ялгат, эршине, ладсесть приемникентень минь валназынок, кулцында да вайгельть. Кенярдезь Сашантама эршить покодема васту, янаклатама эфир тянюш кодазым сав коллеганькань аялганькань марта. Буде мезса радиопередача и радиовать ислацин ширец. Ломатнинди меня афнеев тема. Афневи минь шаманьке, маряви минь вайгеленьке и куртаманьке. Сяс минь терявтама куртаманькань марта шарфтам смеле, кеняревтили такалфты ваймесь от кизевксне лангс, кунат шарькадевельть ломатненди, и ломатне гайфтнельть меле минь ширезанк азандельть кизевкст, максельть кизевкст, и минь макселеме мек вал. Нама кодамояк покшчи а юты казневтеме. Шнамонь конёвт Мордовия Республикань печатень ды информациянь министерстванть пельде. Паро важодеманть кисэ сюкпрянь ёвтамо Саранск ошонь округонь администрациянь прявтонь пельде. Лембе валт Эрзя-мокшонь раськень исполкомонть, культурань ды национальной политикань министерстванть пельде. Мекс неть журналисттнэнь важодемась кеместэ сюлмавозь те ведомствань тевтнень марто. Вайгелень программатне лиснить Европа плюс радиостанциянь юрсо, конань прявтокс ашти Вячеслав Терехин. Максынек сонензэ кевкстема, кода вастызе арсеманть, што сынст юрсо карми лиснеме программа эрзянь-мокшонь кельтнесэ. В Приволжском федеральном округе в то время, 10 лет назад, не было радиостанции такого формата. И я думаю, и республике это пошло только на благо. Появился на информационном поле еще один активный коллектив, который по сей день, я думаю, нашел свою нишу, нашел своего радиослушателя. И нас не только слушает, нас любит, нас уважает. Нама кодамояк эфир а тееви звукорежиссёртнэвтеме, эйстэдест кавто ды кавонест мелень путозь топавтыть тевест. Сынь а содасызь эрзянь-мокшонь кельтнень, теке марто маштозь мазылгавтыть музыкасонть заставкатнень, муить эрявикс морот. Коллективенть икелепелев бажамонзо покшолгавтомс диапазононть, полавтомс частотанть. Пек учотано, зярдо совавтовить эрямос бажамост. Икелепелев молема ки, коллегат. Елена Полшкова, Александр Мажанов, Владимир Бертяев, Кулят.